De Mikrofon un. Den Toun schéngt elo ze funktionéieren. Den Toun schéngt elo ze funktionéieren. Nee, huet en net. Wéi? Stream, jo. Nee, huet en net. Dach, elo funktionéiert en. Ech hunn grad ugeschloss. Wat hues de denn ugeschloss? Den AV out. Ah, ok. Mee ech hunn elo grad. Ech hunn elo grad ugeschloss, gell? Lo op der Minutt? Op der Minutt. Ah, well wéi ech heihinner komm sinn, do hunn ech Gespréicher um Stream héieren. Ech hat e virdrun nach zu Jacques gestach, mee. 1, 3, 7, oh Gott, oh Gott, schlëmm, dass. Well nodeems du ëmgestach hues, hunn ech nach ëmmer näischt um Stream héieren. Dach, dat hues du grad gesot. Well nodeems du ëmgestach hues. Jo. Jo. AV out, do muss op der Hand. Oh, sinn einfach ze vill. Dat do ass fir en externe Mikro. Ok. Jo, richteg, du hues Recht. lëschteg Spot ne? Jo, wann keen do ass, dee mam Livestream eens gëtt. Wat? Ech hunn net geduecht, wien ass dann do drop? Dat war ech. Weess de wat? Ja? Jo? Gesäis de mech? Oder zwou Sekonnen beim Hunn. Kucku! Dach? Jo, ech hat och schon déi ganz Zäit gewénkt. Jo. Sou, dann hu mer d'Dier getraut. Okay. Wee kann opräumen? Dat dauert e bëssen, ne? Kënnt der iech eng hallef Stonn dono gewénkt. Deng Statur gesäit een nach ëmmer duerch d'Glas. Muss oppassen wat mer soen, gell, d'Kamera Jo mee dat do ass jo live op Youtube. Jo mee Mir sinn do! Mir hu grad iwwer d'Gemengepolitik geschwat. Wien hat et futti gemaach? Do musse se mat dobei sinn. Dass mat deenen anere keng Ahnung wou ech ze dinn hunn. Wann se da 16 kréien. Wéi kéint sech zesummestinn? Piraten ginn dann endlech mol Aen zou an mat de Piraten. Nee, mat de Piraten, jo, nee, mee et gëtt dat net duer. Wéi vill ass dat? Et sinn 63 anscheinend insgesamt. 63. Mee dann ziel déi aner eng Kéier zesummen, dat geet net duer. 63 mat denger mat hire Prognosen. Hien ass ëmmer esou wéi sou Hond, weess de, da kuckt en esou. Hues de do eppes op Nine Gag gesinn, deen Hond do, dee mat sengem Liblingsplüschtier gespillt huet, an dann ass deen Typ do erakomm, dee sou verkleet war wéi säi Liblingsplüschtier. Dat hunn ech esou süß fonnt. Hire Stream fir de Basketsball entsteet. Mir kënnen keen alternative Stream probéieren. Nee, dat mengen ech sécher net. Dat hues du schéin dekoréiert, he? Du muss jo da warscheinlech och den Auto preparéieren. An dat maachen se meeschtens, wa se den Dag virdru, wa se da Samschdes zeréckkommen, dat ass dat ass meeschtens um 3 Auer oder esou, an dann hu se nach genuch Zäit fir. Eng aner Fro, eng ganz domm, Wéi kann et sinn, dass wann een den Internet geet, net géint geet, dass man bis zwéi Méint muss waarden, bis iergendeng Kopie kënnt? Well et do esou eppes gëtt, dat nennt sech IOI, dat heescht all Provider huet d'selwecht Urecht op d'Disponibilitéite vun den Techniker vun der Post, an dofir dauert et esou laang. An wann et geet. Hues du Rendez-vous gemaach fir datt den Techniker dech bréngt? Also fir ze depannéieren dauert et normalerweis ni méi wéi eng Woch. Fir d'Installatioune jo, awer net fir den Depannage. Fir ze depannéieren net, datt et fir ze Wat war dann, wat ass dann de Problem? Jo mee wéi gesot, do innerhalb vun enger Woch war dann och alles erëm fäerdeg. Fir den Dépannage meinst du ni méi wéi eng Woch bis et da kënnt, wann ee gutt leeft. Nee, also wat, dann hunn ech dat warscheinlech falsch verstanen. Wann s du elo eng nei Installatioun hues, dat dauert am Moment bis éischten oder zweeten Dezember, bis datt se kommen. Also Rendez-vous fir éischten oder zweeten Dezember, dann hues du da fréistens. Eben, mee fir ze depannéieren, dat kann net méi laang wéi. Ech nach ni sou opgeregt. War nach ni sou interessant, well dann meeschtens souwisou schon am Voraus alles entscheet war. Sou wéi an Amerika elo. Jo, kommen aner Leit eran. Central European Time. Dat kann awer ganz gutt daueren, dat do, well mir hu Summertime nach ëmmer, hein? Jo, jo, et ass awer nach Summerzäit, jo, jo. Well do ass Central European Time. Jo. Dat heescht, et kann hallef 7 bis dat ugeet. Nee. Dach. Hä? Ah, Central European Time, dat, dat ass, si mer elo hallwer 9. Jo. Ah jo. Jo. Nach 4 Minutten bis moien. A mitteleuropäescher Zäit jo ass den Niveau. Mitteleuropäesch Zäit ass an dat stëmmt schonn. Et gëtt mer scho souwisou ze vill, datt de Reykjavik schonn zwou Stonnen viru, zwou Stonnen vir. Ah, richteg awer ass. Mä ech géing bei hinnen nach esou e bëssen hänke bliwwen, respektiv. Dat hänke bleift. Wahrscheinlech sinn och ze vill Leit grad am Internet bei deenen dat se och net hunn. Oder bloss lues Internet ass genuch Connectioun. Musek. Sou ech direkt mal das rechte Licht gesat. Well ech just och gäre gesi ginn. A gesinn. De Streaming Service Jo jo, mee hiren Déngens, hiren Overlay ass live op iMovie steet elo do. Se hunn se virdrun sou flott gestreamt wéi se gesot hunn, de Stream géif haut ufänken. Jo. Warum ass et och net sou vill? Ech hunn sécher déi eidel sinn, ne? Jo, mee et ass awer schonn, de Stream ass awer schonn am gaangen, mee. I wonder how long until they officially change Iceland's currency to Bitcoin and replace the official seal with lolcats. Mee et ass jiddefalls, wann hinnen dat dote geléngt, ass dat gutt fir eis. Well dann kënne mer kënne vläicht e gutt Beispill bidden, d'Piraten-App an der Regierung sech gutt debrouilléieren. An dann hätt ech och, wann mir d'Leit kënne soen, Mä kuckt op Island, kuckt net op Däitschland. Am Hannergrond hannert hirem Titelbild huet een ëmmer d'Skins, d'Skins sinn op awer ganz flësseg. Lo ass et net manner. Vläicht sinn vläicht méi Leit déi sech drop connectéieren dann, jo. Ausser si hätte vläicht lokal, hätte se vläicht direkt Spectateuren, well op Youtube ee vun deene ville Spectateuren ass. Elo ass nach méi flësseg. Jo, dat ass do wou fréier d'Icelandic, d'Iceland, d'Loftline wär. Jo, dee kann se gär an der Loft leien. Mee do ass zwar kee Flavien dozwëschen, also derno war et kee Flavien, well do fléien sech awer net iwwer déi Streck, mee de grousse Flughafen war kee Flavien herno. Nee, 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 dee grousse Kilometer wäit ewech war oder sou. Nee, mee ech menge ganz, ganz fréier hat dat eng Kéier, dat war do, jo. Dat war ëmmer, wann s de dozwësche gebraucht bass, wann s de erëmkomm bass, dann hues de ëmmer entweder Kattan Pulver matbruecht oder Jo, mä dat war jo, dat war déi Zäit nach bis déi de Summer, jo nee, och de Summer nach eng Realitéit war, weess de, haut ass dat jo alles. Oh, kuck, dat sinn Lëtzebuerger. Let's all out, Tulpen. War da schon net deen Trottel dobei? Mir waren, wéini war dat? Dat Deel vum op Friedrichshafen op Do war den President vun Hollänner dobei. Ja? Ja. Merci. Also Chili ass do, Zalot ass do. Oh, London, Ontario, Canada, ja. London, Ontario. CETA. Ech hu keng Ahnung. Also ech hunn alles am Pad ausgefëllt wéi si gefrot haten. Mee den Jerry ass als Koordinator agedroen, dofir ech weess net ob si mam Jerry Récksprooch haten. Soll ech meng Kap vläicht soen oder? Wa jiddereen d'Streame kucke geet, de Flëpp huet elo mëttlerweil zwee oder dräi Streamen op. Claudio, sinn elo 20 vir 11. Du has dat och elo geschriwwen, datt hir Wahlbüroen um 6 Auer géifen zoumaachen. Wat mer elo wëssen, jo. Du wëlls onbedéngt um Samschdeg sinn. Jo, loosse mer mol kucken. Dann d'nächst Woch, da kann den Snowden do net méi erausfannen an si mir ukucken. Dat kënnt natierlech, jo. Komm mir drénken eng Kéier. Oh, den Dreck. So, deng Hutt gefält mer. Also fir alles dofir wou Lëtzebuerger derfir bekannt sinn, ne? Fir Alkohol a fir fir z'iessen. Jo. Well mir scho gelise ginn. Nee. Dat ass dach de Grégory. Ah jo, jo dat kënnt gutt sinn, jo. Dat ass Grégory, Grégory Engels. Zu Aleng deemools souz dee mëttes bei SCC. Ech mengen hei bei mir ass vläicht schon de Chili um Teller dee schaarf ass, do si mir net esou vill bei Tüten. Ech sinn asozial, ech brauch elo fir mech. Et ass nach sou fréi, sinn nach keng Ursaach fir net ze laachen. Man gesäit positiv, dann gëtt et keng Mainstream-Medien, dat heescht, se kënnen d'Resultater verfälschen. Ech mengen eng Wahlpflicht gëtt et nëmme bei de Belsch a bei eis. Well ween ausser d'Belsch a mir géinge schonn op esou eng bescheuert Idee kommen? Wéi et geographesch ausgesäit a wei déi politesch Déngen ass, dat hat ech gelies. Ech war schonn zweemol do, do hunn ech mech net heiansdo eragelies. Déi politesch war schonn do, jo. War eng do. Et ass cool do, et ass eng, ass eng flott Géigend. Et ass e bësse particulier, et ass e ganz grousst Land par rapport zu eis, awer ganz dënn besiedelt, dat heescht manner Leit. A wann s de dann do op Stuerf fiers, also hei geet de Fleuve iwwer de Bus, de Fluch, deen ze vill laang Zäit brauch, do hannes dat do op Stuerf, do huels de de Fliger, sou e klenge Focko oder sou eppes, also dat ass ganz speziell dat. Et si wierklech net vill Leit dran, dat ass och net vill Bedürfnis do, et si wierklech nëmmen Dierfer. Mam Auto gees fueren, dat wär eng hallef Weltrees, dat heescht, du fiers mat engem Mini-Fliger, e grousse Flugzeug net asetzen, dat geet sech jo garantéiert net. E Roadtrip duerch Estland. Du kanns och, et ginn och Bussen fir Touristen haaptsächlech, déi wierklech iwwer den Atlantik weiderfueren. Dat ass dat ass en Abenteuer dat. Also well an der Mëtt vun der Insel, du hues keng normal Stroosse méi, dat si sou Schotterweeër an sou fir Touristen weider. Gëschter war den Artikel am Spiegel online, si momentan ze vill Touristen. Si hunn wierklech zu Recht ze vill Touristen wéi Awunner. An wierklech, well momentan ze vill iwwer den Hannergrond an déi Verwandtschaft ass ganz Jo, ma jo, dat ass eben. An si fäerte momentan e bësse just, datt se einfach, datt d'Natur iwwerlaascht gëtt, weess de, well dat. Wann dat do eng Parteizentral ass, da froen ech mech, firwat mir hei sëtzen. Geschir. D'Press ass do. Mir héieren näischt, schwätz méi haart. Ech gi ganz wollt en grad soen, ech sinn am Gaang. Ech wollt lo scho wieder net méi. Ech mengen do bass de Maxi. Den Andi mécht dat Verband. Nee, kanns de dann iwwersteieren iwwer Linux? Kanns de dann iwwersteieren iwwer Linux? Do op Windows kanns de dat net. Ech hunn eng Kéier ganz no domat. Dat war och eng sarkastesch Fro, ne? Ech weess, mee ech hunn eng Kéier ganz no domat verbruecht fir dat op Windows hinzekréien. Dat geet fir d'Vrecken net. Mee wann dat iwwer déi grouss Lautsprecher geet, huet een et bestëmmt héieren, ne? Ja, den Andy am Gang. Okay. Dat war de Problem. Ech hat benotzt och d'Bauern selwer. Ech hat benotzt och d'Bauern selwer. Bass du de Yeti? Bass du de Yeti mat den Awunner? Nee, mä et ass bekannt, datt et zu Belval Awunner gëtt, mee et huet nach keen ni ee se gesinn. Ech begéinen se all Kéiers. Ween? Ah, d'Awunner, déi bei mär am Appartement sinn. Ah. Also et sinn der bei mär eleng sinn et 450 Appartementer. An dat ass just eent vun deenen Appartementer, déi do sinn. Ass dann elo de Problem mam Centre net? Wann mat der Musek geet, muss der och mam Stream goen. Neen, dat ass wierklech den, iwwer de Musekprogramm kruten se d'Toun eraus, mee iwwer de Browser net. Geet awer am Sound net. Well de Computer oder d'Anlag huet nëmmen nach Sound vum Musekprogramm gespillt, awer vun den anere Saachen um Computer net méi. Wou leeft de Musekprogramm? Op mengem Laptop doran. Schalt en aus. Hunn ech dat gemaach, ech starten an. Wat ass dat fir e Geräisch, de Vivo ësst? Du misst awer esou lues kennen. Hei awer ganz lues. Jo, dass de Maximum dat direkt Papier gëtt. Nee, net de Laptop, Andy, de Betribssystem. Ja, ok. Du kéints et elo probéieren ze iwwerschreiwen, mee da wäert wahrscheinlech awer nach net genuch dat eppes definéieren. Dat geet scho goen. Komm, ech maan Interview. Wat haalt Är Sonderreegel zum Thema Intelligenz? Nee, do hunn der wéinstens do dann se ass. Mä wéi gesot, dee mécht keng Texter, ne? Theoretesch huet de Laptop jo awer eng Toun-Sortie, dat heescht, déi Musek kënnt an der Anlag eraus, net just mat engem laangen Kabel. Net onbedingt, mee an deene fest installéierten Anlage si vläicht am Zëmmer och fest installéiert Lautsprecher, déi dat soll gehéieren. Wie weess, ma vläicht éischt Héichrechnung, da ass et brennt vläicht an de Sand, da kéint se mat den Aen zouwéieren. Vläicht och net. Ech mengen, déi sinn nach net gewise ginn. Hei ass e Stream, gesinn ech grad, wou se live update. twittert dann um Schackberg huet do Twitter. Dach, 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 deen, ma dat ass deen een, deen ech virdru gesicht Ah, dat ass deen. Mee ech hat geduecht, dat hat een an de Kartei leeë loossen. Dat ass scho ganz gutt. Jo, ech hunn deen och. Hues de deen? Ass dat deen? Ja. Ma d'Büroe sinn zou. Ja. Déi méi aktuell Saache geluecht, oder? Working Update, Celtic Town. Also zwou Stonnen dauert et nach bis datt den. Déi éischt Héicht war schon eraus. Ups. Hei steet zwar Voting still going on in Iceland, also dat muss scho méi al sinn, dat. Wat? Hei de Gilles Bordelais huet getweet, Voting still going on in Iceland, first result in about two hours. Also ech mengen dat ass scho méi al, dat do. Jo, wann et zwou Stonnen Ënnerscheed sinn, ech mengen bis 10 Auer hirer Zäit wäerte se awer bestëmmt net ofstëmmen, ne? Nee, also d'Büroe sinn zou. Jo, jo. Dat heescht, se stëmmen bis 8 Auer of, wat mech gewonnert huet. Jo, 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 bei eis ass jo, also bei eis ass jo nach méi fréi souwisou, mir an den meeschten anere Länner ass et bis 6 Auer. Bei eis ass et jo normalerweis schonn um zwou Auer fäerdeg souwisou, d'Ofstëmmung, ne? Ah jo. Jo. Elo an eisen Nopeschlänner ass et 6 Auer, hir Zäit 8 Auer, da war ech bei 8. Weess du wéi de Lëtzebuerger ass? Jo. Wann du scho muss verschiddener steet du fréi op an dono huelen een drénke goen. Jo jo. Nee mee dofir sinn eis Zäiten och ideal, da kanns de moies fréi wann d'Wahlbüroen opmaachen, kanns de séier ofstëmme goen, hues awer nach däi ganzen Dag virun der. Grad well s du muss. Jo effektiv, jo. Soss gees de jo awer net goen. Sinn dat dann elo Resultater oder net? Dat do sinn, nee, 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 dat sinn Estimatiounen. Dat sinn Estimatiounen. Dat sinn dat wär dann déi. Ech erklären dat elo. Also déi éischt Kolonn, dat ass déi, dat ass tatsächlech Resultat, also do ass nach näischt do. Jo, mee do do ass nach keng. Huet schonn hei een Estimatioun oder? Voilà, déi éischt Kolonn, dat ass, dat ass meng. Dat war meng. Déi éischt Kolonn, dat sinn tatsächlech Resultater. Déi zweet Kolonn ass de Changement, déi gesinn et mol net méi Anna. En hat bëssen scho mécht gemaach mat. Sven, du kanns dat gutt. Ech sinn eng Kéier bei mär laanscht. Kënns de aussuchen, do ass nach eppes dran. Na looss déi hei awer leien fir fir den nächsten, well do steet Fir den nächsten, jo. Méchel. Tiptop, ganz gutt matgeduecht. Ech leeën mer nach hei an d'Eck. Jo. Mir wissen et. Mee dat heescht si hu schonn 3 Sëtzer? Ech wosst dat guer net. Ja, si haten 3 Sëtzer, dat wousst ech awer. Dat hat ech iergendwéi haut an der Süddeutschen war en Artikel do. Dat ass geféierlech. Anscheinend hunn se do virun zwee, dräi Deeg hunn se zu deenen anere Parteien gesot, si géifen eng méi grouss, also grad déi Minuten, fir eng méi grouss Koalitioun ze maachen, mat jidderengem zesumme fir dann Se mussen, et sinn dräi Grousser, se mussen ee vun deene Groussen huelen, soss geet et iwwerhaapt net. Mee souguer dann ass d'Fro, rechnen eng Kéier zesummen, wa si elo. Wéi vill sinn der am Ganzen? 63 Sëtz. 63? Jo, se brauchen 38. Jo, da geet et, da geet et, da mussen se souwisou mat op mannst engem aneren. Voilà, da rechne mer, dann huelen se Independent, dat wären der 30, ok, da kënne se vläicht nach mat deene Klengen do zesummen, vläicht. Vläicht. Weess awer net, da musse se zu 3 maachen, dat wär da schwiereg. Dann gëtt et, also si missten op jidde Fall derbäi sinn, well soss geet et souwisou niergends richteg. Déi minus 5,1 Prozent par rapport zum leschte Sondage, oder wat war dat? Ech hu keng Ahnung, wat dat do sinn. Par rapport zum leschte Wahlresultat. Gut, dat wéi awer schlëmm, well beim leschte Wahlresultat haten se awer guer net esou vill Leit, oder dach? Jo, mä hei déi Zuelen, déi ergi kee Sënn. Si si vun 3 Sëtz kéime se op 16 an hei wär en Change vu minus 5,1 Prozent. Do steet jo nach keng richteg Resultater. Ech weess, et sinn nach guer keng, et ass guer näischt bekannt. Dat heescht, do steet nach 0 Prozent. Dat wären da minus 5,1 Prozent, well nach keng Resultater do stinn. Dat anert, dat sinn d'Estimatiounen. Richteg, dat ass gutt, dat ass gutt. Par rapport zu, par rapport zu null wären dat. Dat wat dréit spillt, dat sinn d'Estimatiounen. Dat lénks, dat ass am Fong geholl déi definitiv Resultater, an déi sinn nach net do, dofir ass dat null. A riets, dat wär dann, wat steet do riets? Um 10, also um 12 Auer first, first results, ja. Also 12 Auer virdru gëtt et nach esou. Déi éischt, dat sinn dann déi éischt Héichrechnungen, oder wéi? An déi offiziell Resultater wäerten dann nach e bësse méi spéit sinn. Déi komme muer, also jo. Jo, jo, se soen also final vote count is expected on Monday. puer Meter sinn d'Flëpp seng Link. Dat nach keng Resultater raus sinn. MBLS. Also Iceland Monitor mbls. Is. D'Flëpp hat jo op Facebook gepost. Wat huet den Link gepost? Jo jo genau. Social Networking. Wéi gouf et geféiert? Wann keng richteg Live-Resultater aussinn, da befriddegt een sech alt mat sengem Telefon. Wann s du dech mat dengem Telefon befriddegs, dat wëll ech der net erklären. Déi schaffen grad drun fir eise Stream och ran ze kréien. Jo, do hunn se Alarm virgeschalt. Okay, ech muss kucken, wou déi Luut hierkënnt. Ja, dat ass richteg. Déi kritt ee vläicht. Ah, riets. Gutt. Soss ass et ze kritesch. Ass et ze kritesch? Nee, ze kritesch. Do jo. Huet mech verdingt. An et huet Termin dofir. Dass verdingt. Jo. Kuckt jo souwisou kee Sau. Ech hu mech mat menger Zäit. Wann et eis hei ze langweileg gëtt, am Edelweiss ass eng Après-Ski-Opening, liesen ech grad hei. Ass jo net wäit. Du bass dech ech wëllen. Hei si solidaresch, ech schreiwen och privat. Nee, ech hunn et awer grad gebessert. Oh nee, do wollt ech och Courage schreiwen. Komm bis du op Esch. Ech kennen dat net. Dat ass e Fetischmodell. Dat heescht da wierklech an seng Pizza ass dann Zila Tila. Jo, dat kann ech alles bestätegen. Schéin dass du déi Saache weess. Ech hunn der se souguer eraus. Ech hunn der ni negéiert. Do, wat méchs de? Dat do sinn net ech, dat hunn si. Neen, dat ass dobannen elo esou. Ass net grad synchroniséiert den Toun heibannen an dobannen. Jo, nee, dat ass normal. Nee, alles wou déi Nee, kuck, den Numm kënnt jo awer nach. Wann zwee Informatiker bei e Computer ginn. Ass e Bild. Solle mer net mol eng Kéier Musek maachen oder wéi? D'Geleeënheet beim Schaffe packen an e Selfie maachen? E Selfie. Ech bei klengen. Mach däi Burka. Eng Pirateburka. Mir sinn Piraten, mir si fir d'Burka. Lues, du muss d'éischt iwwer de Kapp an dann hannert d'Oueren an dann hannert d'Oueren an dann. Da schneis de just esou e klenge Seeschlitz dran. Mir si fir d'Burka. Mir si fir d'Burka. Ech sinn zwar géint d'Burka, well ech géint Religiote sinn. Een dee sech op eng Relioun berifft, dat ass fir mech en Aarschlach, soss guer näischt. Egal op Atheismus ass och eng Relioun. Egal op, op, egal op, ma ech si Satanist, nee, ech si Satanist, dofir, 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 dofir op mech awer net all an eng Jungfra. Jo, well Atheismus ass och eng Relioun. Et sinn déi, déi gleewen, datt et kee Gott gëtt. Jo. An déi gleewen dat awer. Fir wierklech ouni Relioun ze sinn, muss de Agnostiker sinn. Genau, jo. Eben, jo. Mee soll soll mech net domadder stressen, dat ass dat wat ech Soll mech net domadder stressen. Liest den Dawkins, dee erkläert et. Ech posten emol de Vergläich mam Penis op Facebook. A schéi wann s de net hir Scholz ass, du steesch net, mee weis se net, steesch mer net an d'Gesiit a sag keng Gesetzer dran. Na komm, ech maache mat. Ass jo awer e bëssen ze gutt. Grifrelux. Dat ass, dat ass islännesch. Grifrelux. Mir brauchen nach een, nach puer Leit, déi dat hei unhalen. Ech kann d'Foto maachen. Wëlls de mat drop? Hei gesäit een esou semi-selfie-méisseg. Jo, mir maachen awer och nach e Selfie. Du kanns och op e Stull klammen oder sou. Jo, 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 et ass eng extern. Ech muss um 3 Auer doheem. Et ass jo zweemol 3 Auer haut. Sou, voilà, merci. Bonne chance. A komm, mir maachen och nach Insta-Fotoen. Nach puer Gruppefotoen. Jo, de René war se fir ze sichen. Moien. Ah, dat geklappt. Dat huet, dat war kee Problem. Alles gutt fonnt? Ech hat dat direkt fonnt, jo. Ech hat gesinn um Internet, datt et nieft dem Holbach wär, do wou ech fir d'Här war. Jo, ech war och selwer guer net, ech hat haut fräi. Wat ass domadder gemengt? Wat ass domadder gemengt? Fir dës Songs ginn do, ech weess net, keng Ahnung. Nee, to join the livestream, Mail, also da solls de hinnen eng Mail dowunner schécken. Ech hunn him, dem Organisator selwer, eng Kéier eng Kéier gefrot, ob mer ukommen, an hien seet dann, hien äntwert dann dat doten. Dat doten? Kucke mer, wat Ja, wat ass do? We're working on this now. Ah, okay. Nee, fir dass eise Stream do si schalte kënnen op all déi Plazen wou och Party sinn, déi wëssen. Cédric, d'Anlag, also wéi gesot, steet jo do an d'Këscht an esou weider, dat steet alles do an deem enge Büro, an deem grousse Büro. Am Generalsekretär? Ja. Jo, ech kommen aus muer iergendwann um Laf vum Dag sichen. An ech hunn dem Andy d'Rechnung geluecht op säin Clavier. Dat dann. Jo, ech leeën bei mengen Rechnungen, da kann de Ben oder den. Kéier kënne mer jo dann d'nächst Woch kënne mer. Ech scannen dran a schécken et dem Ben dann, dass hien et dann iwwerweist. Jo, mee ech muss jo, ech muss jo wahrscheinlech och nach dann déi. Ah neen, neen, dat war eng Rechnung, ech hunn se bezuelt, si ass quittéiert, dann kann hien d'Geräischer keng op de 14 Bon, ech weess net, soss gëtt hien erausgefall, dat ass net de Problem. Nee, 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 dat dat war si hat alles fäerdeg do stoen. Dat ass mäi Standard. Ja, ja. Dat wären insgesamt 21 Kilometer gewiescht. Dat ass den, den, ah wéi heescht e scho wéi? De Mapp heescht en. Dat ass den Assistent vun den Deemools vun den Armenier, elo vum Julian. Nee, nee, dat ass net, nee, nee. Mapp gëtt e genannt, mee ech hat Mathias Wéi ech mam Sven um auslännesche Parteitag vun den Däitsche war, wou déi jo de President opgeléist haten, do ware mir jo alleguer, do hate mir den éischten Dag mat him komplett verbruecht. Do huet hien och missen, ah nee, hie war, hie war jo de ganze Weekend do, an ass herno mat eis mam Julia erëm bis zeréck erofkomm. Jo, ech kann mech mat deem dovun geschwat huet, datt en ëmmer zu Bréissel ass. Hat och näischt géint Vakanz. Jo, gräift roueg zou. D'Frigoe sinn esou voll wéi méiglech ass. Just wann eppes eraushuelen, leet iergendeppes an d'Plaz vum Rand am Frigo. Jo, genau, well mir hunn zwar zwee Frigoen, mee déi sinn net besonnesch grouss. Hues de den an eisem Büro dee Frigo och benotzt? Deen ass nemmi do. Schwätz mol mam Chef, dee seet dann d'selwecht, dass wéi blind war. Dann en Bürosnoper, dee si lo den Dénges. Yvon. Dee kënnt nach erëm. Nee, dee kënnt erëm. Fir de Woch ass erëm sinn. Gitt awer och an den Zéngter akafen. Déi selwecht Couleur wéi ech. Jo, jo, jo. Wéi ech nach am Lycée war, deemools gouf et den de Palio, ech weess net, ob s de dee kenns, dat war déi éischt Hand. Dat war sou eppes wéi mir elo den iPhone hunn, just deemools war et schwaarz-wäiss an et war nëmme fir Kalenner a fir Notizen ze maachen a sou weider. An ech wollt ëmmer esou een. Ech hunn esou laang drop gespuert, ech sinn all Kéiers zu der Schoul an den iFi gaang an den Promarkt deemools nach, sinn ech ëmmer kucke gaang, wéi deier ass en, hat ëmmer de selwechte Präis. Mee iergendwann eng Kéier sinn dann d'Solde komm an do stoung dann do ganz grouss driwwer, Solden, minus 20 Prozent, an hunn se de selwechte Präis, deen all Dag do stoung, grouss donieft geschriwwen, als wier dat schonn den neie Präis. Ja, genau. Ja, du muss jo A grad elo bass de dunn um Stream. Grad elo misst de um Stream kommen. Dat war net richteg iwwerluecht mat der Musek a sou weider. Dat sinn awer dann elo. Jo. Ech hat, ech hu mer ee Stull vun deem deen Stull missen huelen, hunn ech Bianca déi hei houng op déi doten. Du hues däi Still missen ewech huelen, äh Stull missen ewech. Ja. Ah, de Serge beschwätzt. Ah, dat ass e bësse wäit hei. Ech mengen d'Bild ass vun vun hei a vun de Wand ass net grad synchron. Dat ass relativ considerabel Ënnerscheed. Dat ass net dramatesch. Dat mierkt jo keen, et steet jo keen un der Dier ze soen. Et ass just mam Toun, well ech vun de Wand lauschteren an kucken hei op d'Bild, da mierkt een et schonn. Ech hunn dem Luc gesot, dass een grad live um Youtube ass. Ok, weis mol, hunn ech him dat gewisen, ne? Da mécht en sou Also eise Stream ass live um Youtube. Ja, ja. Ah jo, awer net eise URL, net bäi den, net zu Reichelt. Dee soll do drakommen. Hien huet mer geschriwwen, dass en sech drëms geet, dass en am gaang wier drun ze schaffen. Naja, an Mei, da soen ech awer, de Postkamera. An du hat e mar, wéi ech ugefaangen hunn ze kucken, hat e mar 7 Zuschauer direkt. Jo, dat ware mir all e gudden Moment, déi. Jo, an hunn en Domaten gemaach, do waren just nëmme 4, sou ech hal direkt op do Post. Pling. Dat war krass. Jo, och dee léiwen Décalage horaire, si hunn nach zwou oder 3 Stonnen. Stonnen hannendran. Deemno wéi dat elo eventuell. Jo, also et war esou eng Timetable an hirem, an hirem Pad, deen se do un déi eenzel Leit geschéckt hunn. An. Ah, déi hutt Dir scho gesinn? Ok. Mä an hirem Timetable do hu si schonn um 21 Auer 40 hätt déi éischt Live-Schaltung an op eng vun deene Walpartyen misse gemaach ginn. An dann am 10 Minutten-Takt. Jo, et konnt een och iergendwéi sou en, sou eng Postkaart nennen se dat, eraschécken, gell? Mee wien hat dat bei eis nach hikritt an där Zäit? Ah, fir datt se dat sou weisen, wéi si. Jo, wéi wéi beim beim Eurovision Song Contest, esou eng Postkaart, déi éier den Bäitrag ugeet. Ah, bei dir keng Chance. Vläit ass de Leck e bëssen. Nee, elo am Moment leeft meng Musek. Meng Musek leeft ganz duuss am Hannergrond. An déi doten ass eben op 100 Prozent Toun agestallt. Et si si. Jo, bon, ech wëll net soen, wat si gi gëllen eens, well mir si selwer net eens ginn. Jo, dat hunn se express gemaach, jo. Dat ass och esou weltwäit. Wonnerbar! Also no subtitles, jo, dat hu mer gemierkt. Soss hätte mer eppes mat. Mee ass de Logo, deen drëtten vu lénks do, ass dat net eise franséischen? Dat kinnt sinn, awer ech. Ech mengen, et ass och dee vun de Fransousen. Nee, nee, den, awer wat d'Fransousen, bei deenen hänkt ëmmer of, welche Boot vun de Piraten et ass. Deen, jo, déi hunn iergendwéi keng national, mee regional. Déi Pirates Canal historique oder esou. Jo, mä op alle Fall, meeschtens haten se den een, deen dem alen Däitschen entsprach huet. Weess de, sou mat zwou Këschten, uewen d'Piraten, ënnen d'Partei, a bei hinne war ënnen, wou bei den Däitschen orange ass, ass bei hinne gréng. Gréng? Jo, si mof a gréng waren déi Faarwen. Uewen, uewe stoung d'Piraten, mengen ech, mof, also a mofer Schrëft, an dat hannert ënne stoung dann Partie oder ënnen, wäisse gréng um Hannergrond. A wann s de bei eis no engem offizielle Logo sichs, géifs de direkt an der Wiki den Dosen, deen a verschiddene Variatiounen. Deen war komplizéiert, well en zimmlech laang ass a wann s de en op klenge Fläche muss ënnerkréien, dann ass d'Schrëft esou kleng, dass se net méi lieserlech ass. Dat huet war u sech vun den Däitschen ausgeléint, well war d'Piraten wählen, also mir hunn d'Pirate wielen draus gemaach. Haten si dat just do als Slogan benotzt? Dat war just eng Campagne bei hinnen. An dat war dann och eis Campagne, well mir gréisstendeels Charte-graphique vun hinnen do iwwerholl haten. An iergendwann eng Kéier hunn ech do dann ënnen de Wielen duerch d'Partei ersat. Jo, mä deen ass dann ëmmer méi oft benotzt ginn, well en tatsächlech och méi markant ass. Mee op deem Zäitpunkt, wou mir d'Pad geschéckt kruten, hat de Jerry sech agedroen a wa si net mat him gesproch, also net mat him a Kontakt komm sinn, Dann, jo. Dat ass normal, dass ech net dobäi sinn. Et hätt een sech vläicht méi missen bei hinne. Mat de Preisen zesumme maachen, esou en Event, wéi mer dat streamen an esou. Ma ech hunn déi Parteien, déi däitsch ronderëm eis Grenzen ënnerschriwwen, Kreisverbände, Landesverband an, jo, Landesverband, mä an déi huet kee geäntwert, ausser d'Saarländer. An d'Saarländer hunn haut eng Opstellungsversammlung. Och esouguer de CETA, also de CETA, bon, dat ass elo ënnerschriwwen, bis de, mee d'Leit, déi soen, oh, mee dat ass, an mir ënnerschreiwen einfach Saachen, wou se iwwerhaapt näischt gesinn hunn. Voilà, also et geet einfach och. Ma se hunn déi Schiedsgerichter, dass do verschidden, also do gëtt einfach gesot, do wäre verschidde Saachen, déi verbessert si ginn. Voilà, also dat ass. Jo, ech sinn op enger Party schonn invitéiert. Ech hunn eppes Klenges bäigesat kritt. Mä ofhängeg vum Dag selwer, ob du op déi Party ginn oder net. Ech muss och nach kucken. Also mir sinn op jidde Fall Wat hues de? Ob se wëllen oder net, sinn der och déi mir fir Mir sinn am gaang an d'Lut ze goen. Bis elo ware mer gewaart, dat ass am Fong onse Veräin, weess de. Mir sinn déi, déi mir, mir hunn just eppes, mir suerge just derfir, dass dass Sécherheet an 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 den Netzer, am Netz ass an esou weider. An da soe mer, mir wëlle gläichberechtigt an mee et fänkt an deem Moment un, wou mir eis och fir déi aner Saachen interesséieren, déi jiddwereen interesséiert hei. Avoir Wunneng, avoir Beschäftegung, ne, an och eng Beschäftegung, wou ee kënn iwwerliewe mat deem, mat deem Mënz, wou ee verdéngt. An dat ass dat, wat wichteg ass. An do muss et, an dobaussen, ech, ech hunn, ech begéinen jo Gott sei Dank vill Leit, well ech och an ganz ville Gremien sinn, an et geet am Fong geholl och haaptsächlech dorëms, an an och bei deenen, ech begéinen och aner Leit, déi soen zu mir, hei kuck mol do, Wéi mir hautdesdaags, wéi mir hautdesdaags verdéngt hunn. Mir mussen, mir, mir hunn net genuch, mir hu just genuch fir dat do ze leeschten, awer mir hunn net genuch fir ze liewen. An dat si Saachen, déi musse mir an de Fokus huelen. Mir mussen den Domm drop weisen, och wat d'Familljepolitik vun dem Corinne Cahen, ech hunn et d'lescht Woch nach begéint, Jo, mee de Budget, ma dat ass mat engem Kolleg, de Pir, ech mengen, mam Tourismus ass do vill anescht. Dem Français Duclos erëm nogelauschtert. Et vill gutt Iddien, mee et ass alles, et ass alles Waasserkap. Dat ass vier Plazen, am Zentrum Westschargement, dat ass 47, hänkt dovun ab, allegueren déi Gemengen, déi am Uelzechtdall, déi hänken. Kanton Capellen, de Kanton Réiden an dann ass et alles. Well déi Leit, déi déi aner, also déi aner Säit vun der vun der Stad, wéi zum Beispill Weiler-la-Tour oder Nidderaanwen, déi hunn déi Leit, déi hunn Jo, da gëtt, jo, da kann ech jo, an da sinn ech jo elo deen, dee Ballon opkappt, dee, dee seet, hei, lauschter mol, dat do, ech fannen dat net gutt, well, jo, da kréien ech gesot, mee mer brauchen awer, mer mussen awer déi Mënzen, oh, da musse mer déi Mënzen, wa mer den, wa mer den asbl, wa mer deene 500 Euro Entréesgeld vun, an da soen déi asbl, déi, déi Syndicat d'initiative, déi soe mer, leckt Dir eis de Kack op, wat hu mir mat 500 Euro, dat ass vill Mënz. Jo, mee mer brauchen awer déi Suen. Sot mer, Dir sidd dach an enger Koalitioun mam Gramegna. Wann ech eppes ufänken, soen ech dem Pierre, hei lauschter, mer brauchen e Budget fir, mir wëllen dat do starten. Mir hätte gären esou an esou e Budget an dann ass dat, dann ass dat fäerdeg. Dat geet net op 100.000 Euro un. Well ech si jo net deen an der Chamber ass. Ech sinn néierens gewielt. Ech sinn, ech sinn einfach, ech sinn Wëltklass Mucki. Do si meng Iddien, zielen déi net. Mee par conter, d'Leit vertrauen onserem Computer an Internetfähegkeeten. Ech hat elo en Donneschden hat ech engem Zauberer, Pascal de Zauberer hei aus Lëtzebuerg, deen hat en WLAN-USB-Dingens gesicht. Hu ech gesot, jo hei kanns de ee vun mär kréien, ech hunn der nach dréi trëllen, déi si schonn e bësse méi al. Dann war en siche komm, sot ech, jo dat ass an der Rei, sot check, dee wor ënner Linux. Seet jo, wann ech engem Piraten traue kann, wéi soll ech dann, wéi soll ech dann trauen? Très bien. Jo. Do, do hu mer. Do, dat ass eisen Ophänker. Mee et geet awer, et geet net eleng duer, fir do. Jo, dat geet net duer. Wielt an eis do wat ze ginn. Also ech hunn dat éiweg. Nee, dat ass net dowéinst. Wéi gesot, dat ass, dat ass mer och net, net dorëms gaangen, ze tröstieren. Dat ass mer dorëms gaangen, ech mengen, dat ass Mee et gi vill, et gi vill Chantieren, déi net gutt sinn, och wat. Och de Moment Gesondheetspolitik ass net, ass net gutt an do muss een deenen, muss ee vläicht mol mat deene Leit, muss ee mat deene Leit zesummekommen, déi onzefridde sinn, esou Organisatiounen wéi d'Gesondheetsgesellschaften an esou weider, déi sech elo, déi soen, dat do steet net, wat déi, an dat ass jo décke Kabes, wat dat do, wat dat amgaang ass, déi nei Gesondheetsreform do oder dat PAM-Gesetz, dat ass jo nach méi irrwitzeg. Do muss een usetzen an soen, well hei komm mir treffen eis mat deenen. Nee, si keng, si keng Soldaten, si sinn Slowenen. Also sinn elo nach 700 Deeg Zäit. Zemools de Süden. Ja, mee Ljubljana ass awer, Ljubljana ass ass Slowenien, ass awer am Eis. Aus wéi engem Grond? Ausser si hunn sech gescheet wéi geen, ech ginn elo. Jo, gi mer kucken, wat do lass ass. Jo, also ech sinn op jiddefalls do. Déi aner, déi sinn, oh mee et sinn der och, déi kënnen d'Patten net vum Béier loossen. An ech soen ëmmer, wann ech iergendzwou sinn, an op enger Braderie, an dann hunn ech schonn den Aarsch voll ewéi Raiber. Also ech hunn keen Numm elo gesot, mee dat géif ech net maachen. Dofir ginn ech ëmmer selwer an e Land, wou se mech net kennen. Jo, dofir, jo. Ech loosse meng Patten einfach ewech, well ech hunn eng grouss Chance, ech kënn och domm schwätzen ouni Alkohol. Ech souwisou, du kenns mech jo, ech souwisou. Mee wat Prost Gesondheet ass net e Viz. Prostata op Lëtzebuergesch, op Italieenesch Prostitutioun. Ech gesinn d'Kommes op de Blonnen, goen an de Kill. Mir maachen eis fërdeg. Maacht et nach gutt da. Du bass aus dem Osten, nee? Du bass hei aus dem Norden, déi éischt Veianen. Jo, well du hues ja net wéi laang mëttes déi éischt Stadt ass an Tanzverein um Mëssen. Richteg, jo, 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 dat war schéin, dat war schéin. Wéi war dat? Ayana? Jo, do gëtt et vill. A Mexiko gëtt et och en Ayana. A Spuenie gëtt et och een. Dat kënnt jo dat selwecht sinn, wéi Pays Basque. Dat ass jo a Spuenien deelweis. Däerfs de net soen, datt. Philippinen, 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 Mexiko, Israel. Et misst dat also, misst dat a Spuenien sinn, well all déi aner hunn iergendeen Zousaz. Wa se elo bei jidderee kommen, da komme se vläicht och nach bei eis. Fir wann et hei näischt géif ginn. Wat se just missen am Fenster falsch hänke komm. Jo. Bei den Uewen? Nee. Riets lénks, jo. Well d'Kräiz ass méi dohinner wéi dohinner. Ah sou, jo. Wat en falsch hänke komm. Dat kléngt onbedéngt. Jo, mir haten een, een Gemeng, wou een déi Gemeng sot, ah jo, Politiker, bla bla bla, an dann fänkt den Lëtzebuerger un elo fir Nee, Lëtzebuergesch Test ass e bësse méi schlëmm, well do sinn d'aner Faarwen. Do ass zwar. Schéin e bësse verluer hei, he? Zu Linz gouf et e Stinkbombenanschlag op en rechte Landeskongress. An Éisträich, jo. Ech hunn d'Mescher net ëmgesat. Naja, wou ech déi Fotoen vum Deppe gesinn hunn, da wëll ech och gären eis Foto posten. Ech hunn se op Twitter gesat. Da waart ech ech mail. Ah, kenns du kenns du op op den op Twitter? Da waart ech ech schécken ech schécken dir d'Fotoen, da kanns du se och drop setzen. Ass e bëssen komesch, wann ech ëmmer all Foto maachen. Wéi eng häss de gär? Wéi sinn de Nimm vun den Islänner? Wat sees du? Wéi sinn de Nimm vun den Islänner? Zum Beispill. Wat mengs de mam Link fir den. Ech weess et net auswenneg. Du misst op Twitter nom Benotzer Pirates for Iceland sichen an do ass de Link an hirer Profil, an hirem Profil. Nee, nee, geschriwwen. fuere muer mam Marco op Bréissel. Mam Marco vun der Rüsch. Ah, ok, jo. Bon, kënnt zwar eréischt um 10 Auer laanscht, nei Zäit, dat heescht dat geet. Weess de wat, ech hu meng gespaant. Ech setz einfach op de Spielerarena. Et kéint ech méi ausserhalb vum Bild sinn, vum Bild. Wat sees de? A wann zwar elo een hei sëtzt, dee sëtzt mam Kapp riicht. Ah nee, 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 dofir ech hunn en, ech hunn awer e bëssen. Mengs de, dat géing goen, dat do? Net, datt wann een dohinner sëtzt, an dann do gesäit näischt méi op der. Ah dach, dat geet awer. Dofir ech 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 hunn en. Maja, et ass wéinstens e puer Leit am Bild. Jo, dat gesäit einfach gesäit aus wéi wann hei einfach keen do ass. Ja. Kann ech engem eppes drénken bréngen? Dës ass och do. Wann der kee gesinn huet. Muss e Schokola sinn. Jo, jo, jo. Also si ass net schlecht, awer ech weess net, villäicht, jo, mä ech si, wahrscheinlech sinn ech ze vill, well ech weess. Ech hunn se nach net geschmaacht, mee et kann och sinn. Ech maachen ech ëmmer de Pudel drin iergendwéi, jo. Et kann och sinn, wéi ze mëschen ze maachen, well mir keng Moustache haben. Ah nee, déi ass zwar gutt. Ja, ass ass awer gutt. Wann keng. Nee, et ass einfach, well et, well ech schmaachen, dat et kënschtlech ass einfach. Jo, jo, jo. Well ech, well ech Müllermilch probéieren, ne, ech schmaachen ëmmer nach Pudel drin, ne. Well du weess jo, wéi laang mer hei am gaange war, gell? Also eng richteg, wär keng Zäit méi gewiescht. Jo, jo. Jo, fir dofir wéi wéineg Leit ugemellt waren oder sou, hunn ech emol geduecht, ha, okay, kommen kommen méi, okay. Jo, dat ass wa mer wa mer net net un déi Zäit Gewonnen. Mäi Bauch ass och nach am Bild. Ech war do déi Foto vu mär a vum Alain, wou dem Jordan säin seng Säit. Nee nee, et soll e puer Leit do sëtzen, gell, well permanent ass eis eist Bild eidel. Also wann ech fir mech kache gell, dann oder ech mir hunn kleng un eis kee kee Geschmackssënn méi. Nee also bei eis gouf et nee si si vu kleng u gewinnten Nuddelgratin, also Nuddelen am Schäffchen, gouf et ëmmer komplett schwaarz gemaach mam Peffer. Wann et net net schwaarz ass, dann ass schmaach et net. Okay, also Dofir ass et super, wa Schaffen um Jérôme sengem Gebuertsdag. Jo, jo, jo. Mee ech mengen hei Huttelen déi haten zwar guer näischt, et war alles an der Zooss mam Fleesch. Huttelen haten mengen ech näischt drop. Dach, d'Lucie hat gemengt, dass Nuddelen e bësse schaarf waren. Jo, vläicht war dat vläicht vläicht ech verdeelt, well ech hat dat och gemaach. Wann d'Fleesch sau schaarf wär, dann hätt näischt. Dat hunn ech anscheinend schonn als Kand gemaach. Ech hunn net gesot, datt ech dat gemaach hunn. Bei mir ass alles ëmmer schwaarz, gell? Ech muss wierklech zréckhalen, gell? Bis elo huet sech jo näischt gedoen. Éischt Resultat ass erëm ginn an enger Stonn erwaart. Nach so spannend, bis man die komplett Knarre posten können. Stinn awer do! Hei, dee kuckt Mickey Mouse gär. Jo. Huet säi Wee erfëllt. Da muss et nach waarden, wann esou e Video steet. Wéi ass do gaangen? Oh, do schneiden awer och nach esou. Eng vun Hënner, eng Fra. Meng Béierfläsch ass awer drop. Dat muss de awer och drop. Lieber mat sengem Häerz no méi léif. Wou hues de déi Foto dann fonnt? Facebook. Oder soss? Lucy, Jo, an déi huet mech ëmmer geschéckt an ech muss der onbedéngt géint den Dessert kontréieren mat eise Marken. Lucy, Hues du ee lëtzebuergeschen Account a wann jo en aneren? Jo, jo, ech hunn en tschecheschen och, jo. Wisou? Jo, well ech an Tschechei Famill hunn an déi géingen net verstoen, wann ech hei posten an déi hei géingen net verstoen, wann ech dohannen posten. Ok, ja, dat kënnen se jo dann einfach ignoréieren oder sou. Da kréien se guer näischt. Jo, nee, wann ech awer Tonnen vun Saachen posten, dass ech geheien d'Leit alles voll. Tschechen interesséiert sech net onbedéngt fir Lëtzebuerger Politik. Sinn ech schued. Esou huet Tschechepiraten, wat ech elo heiansdo probéieren e bëssen ze promovéieren. Sinn déi aktiv? Bah, du kanns dat jo awer maachen, gell? Och wann s de am Ausland an der Uni bass oder sou, kanns de trotzdem hei iwwer déi Gemenge Bon, et géif natierlech scho Leit do sinn, déi. Mee du kanns och bei Bofferdeng op d'mannst, jo, et ass egal, wéi s de sees, mee ech weess, dass Bofferdeng et mol ubitt bei hinnen. Ah, keng Léier, ah. Léier kanns net Dat kanns net maachen. Nee, ech muss op d'Ausland goen, well déi, déi am beschten ass an déi och net als eenzeg unerkannt gëtt, mee eebe fir Europa de Standard ass, dat ass Weihenstephan. Ah jo. Dat war Standard. Jo. Mee a méi Schräiner sinn et souwisou méi. Ech hu mer elo zum Beispill Handwierksseries kaf, Trennscheiwen an esou weider, mee ech weess bis elo, datt ech net brauch fir am Tour ze schaffen. Kann ech mir och net kafen. Ja, mee du bass awer scho lues verstanen, wann s de dra ginn. Ja, doheem, ech hunn meng Kummer ass Basis Holz, déi mäin Noper baut, an ech hunn eng Trennwand opgezunn, fir méi Schminkplaz, well meng ganz Schief elo hannert der Trennwand sinn. Ech hunn sou quasi e Mini-Betrib awer wann ech Katastroph! Jo, ech iwwer mengem Fernseh hunn ech mäi Regal hänken mat mengen Robotfiguren, mat Lautsprecher dran a mat Spiller, alles selwer gemaach. Mäi Papp huet eng Kéier gesot, ech schaffen hien esou, Hues de d'Émi Knapp? Muss awer trotzdem léieren, wann s de d'Léier muss. Ja, trotzdem, Plang zeechnen, Mëtternuecht do hänks an dann moies do um 8 Auer muss ufänken ze schaffen an nëmmen 6 Stonne schlofen ginn. Jo, jo, jo. Déi scho sou ofgestëmmt, dass de awer normal schlofe kanns, well dat Schräiner ass net onkonzentréiert op d'Maschinne Nee, schaffen. nee, natierlech net. Ah, hues däi Fluch fonnt? Jo, wat gëtt Zäit, eng Stonn dofir oder dohannen. Holz ass souwisou eppes, weess de, dat nieft d'Tüle Geschicht an sou, dat ass interessant fir mech. Ech wëll mer de ganzen Maart voll maachen, gell, mee ech weess einfach net wat. Bei mir ass de Problem, bei mir ass de Problem, dass ech déi Saachen, déi ech mer stieche loossen, selwer zeechne wëll. A wann ech dann ufänken, esou e Motiv ze maachen, da renn ech mech déck gefält op. An esou geet et ni virun. Näischt hunn. Sief dann am Summer géif ech och laang Saachen undoen fir ze schaffen. Meng Äntwert. Also lénks ass eng islännesch Politikerin a riets ass eigentlech eng Dichterin, wat awer fir d'Piraten an Island untrëtt. An dofir, d'Leit sinn alleguerten, d'Kamerateams sinn alleguerten riets. just drëm fir de Prophet rauszestellen. Si hunn elo schonn eng Pressematdeelung virgeleet, wou mer den Islänner gratuléieren, datt si gewielt hunn. All aneren hei matkritt, datt d'Piratemedie schwaarz opginn. Live from somewhere in Germany. Somewhere in Germany. Somewhere in Germany. Ok, gutt. Traue sech wahrscheinlech net zouzeginn, wou se sëtzen. Ëmschalten, déi wëssen et virdrun zu Amsterdam wossten se du Ufank och net. Déi hunn se Fragezeichen-Biller gemaach, op eemol hunn se Amsterdam geheescht. Wann se bei eis do géife schreiwen Somewhere in Luxembourg, jo dat ass Dat ass iergendwou an der Pampa. Du eis komesch Luxembourg, da wëssen d'Leit och genau wou se sinn. Da wëssen se ganz genee wou. Déi hu souwisou esou vill ze Méint Schnéi, e bëssi Sonn dann am Summer, jo. Déi vläicht eng Woch kee Schnéi, mee eng Woch Schnéi an e Graz. An deem hunn nach bëssi méi Schnéi. Si hunn och eng bëssi méi Sonn. Mee déi Gäissen ass einfach, si kënnen Äisplazen bauen, Äishoteller. An Island, do sëtzen d'Kanner bestëmmt an da fënnt se, oh kuck mol, wat schneit jetzt. Kuck mol, wat schneit! Ech hoffen et schneit net fir eis Taaschen, wann ech schneit Ja, sou geet et warscheinlech och um Mier. Also kee kee Sand méi, Schnéi. Jo. Island ass awer eng Plaz wou ech déck gär géing besichen. Vill ze kal. Wat hat ech elo Problème beim Autofueren mam Schnéi oder? Ma ech muss um 6 Auer esou am Spidol stinn, ech kommen fir nächst Dag. Ech kommen vun Tréier, dat heescht ech muss eng Stonn fueren. Du eng Këppi. Ech sinn eng Këppi, oh. Ech muss de ganzen Dag dann am Schnéi fueren. Bah, ech sinn eng Këppi, ech fueren ganz besser wéi s du. Mat engem Kombi, ne? Och wann ech e Fra sinn. Ganzen Dag am Schnéi fueren mat engem Kombi, ne? Jo, mee et ass jo net vill Schnéi hei zu Lëtzebuerg. Nee, schon, leschte Januar, Februar, An d'Leit kruten deng Post net. Nee, ass mir och egal. Sollen hire schäiss raumen. Déi huet grad meng Hand. Kuckt net biischt. Wat ass geschitt? Si wësse wéini et wichteg ass do ze sinn. Si sinn net ze fréi do a ginn dann schonn. Mee dee muss iergendwéi wichteg sinn. Dat ass en Assistent vum Julia Reda vum Amelia. Dee mat der Glatz. Äddi, wéi kënnt hien dozou, dat fir d'éischt fir d'Amelia ze maachen an dono fir. Maja, hatt ass nëmme eragewielt ginn, awer dofir eng aner Piratin an hatt huet d'Henny Hall. Wéi jo blöd sinn. Awer just well e virdru schonn fir d'Amelia eppes gemaach huet. Jo, jo, well hien d'Dossieren alleguerte vum Amelia hat, gell? Ja, dat och, jo, stëmmt. Wär jo blöd, komplett op nei Leit ze setzen, déi sech an alles iergendwou eraschaffe mussen. Dofir de Gilles Cordelier, mengen ech, hien huet virdrun och scho fir d'Amelia geschafft. Eng ass schon fräi genuch. Plaz genuch. Post close in 10 minutes. Hä? Dat kann net sinn. Bis 10 Auer Jo, si si just bis 10 Auer gewielt. Dat war jo schonn. Bis 10 Auer, dat war ok. Dat hunn se, dat war jo Nee, bei hinnen 10 Auer. Dat war bei hinnen 8 Auer schonn. Nee, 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 nee. An 6 Minutten ass bei hinnen 10 Auer. Si sinn zwou Stonne méi spéit. Jo, jo, mee si hu bis 8 Auer gewielt. Nee. Mee den Timer um Site, dee war awer schonn längst ofgelaf. Dee war bei eis um 10 Auer ofgelaf. Jo. War bei hinnen 8 Auer. War bei hinnen 8 Auer, voilà. Mee op hirem Site steet awer och gläichzäiteg bis 10 Auer owes, komplett GMT. Dat ass Greenwich Time. Nee, do steet Results. GMT 10 10 GMT GMT ass Greenwich Time dat ass do eng Stonn an drënner dat heescht bei hinnen 9 Auer virdrunner dat heescht bei hinnen 9 Auer hätten d'Bolts missen eigentlech schonn déi éischt an de Start kommen dat heescht bei eis um 11 jo. Iergendepes komm. Iergendepes um Site stéing. Ma wéi misst man dann iwwer kënnen uruffen fir einfach ze froen? Ech hunn een, deen ech kennen, dee wunnt a Lëtzebuerg. Jo, dee kann Islännesch, jo, awer net esou gutt liesen. Ass hei gebuer. Nee, en ass. Ass hei gebuer. Et ass net verwonnerlech, datt den Elf op Englesch oder esou kënnt, well wou häss de bei eis et balen iergendwou eppes op Englesch fonnt, wat eis war esou real time-méisseg. Et gëtt just elo mol Zäit, datt Lëtzebuergesch Ëmsprooch gëtt, éischter, well. Déi ganz Gesetzer esou op Lëtzebuergesch schreiwen, ganz normal. Et ass vill méi einfach ze soen, Onkenntnis vum Gesetzesschutz gëtt bestraft. Voilà. Du kanns dat awer net mol duerchliesen. An da steet jo nach dranner beim däitschen Text, jo, wann eppes onkloer ass, referéiert Iech wann de franséischen. Jo, jo, dat muss jo. Jo, voilà, mee wat ass, wann s du awer do wierklech Franséisch kanns, just Däitsch, mäi Bop zum Beispill, jo, deen ass jo iwwer da verluer, dee versteet den däitschen Text net. Voilà. Ofgesi vum Affekot, de Franséisch ass kee Mënsch, deen d'Gesetzer alleguer ka liesen. An dann och nach alleguer zu Däitsch verhält. Dat ass esou eng Fiction juridique, wéi nennt een dat? Dat ass jo also maach am beschten näischt, da hues du och näischt Op eng op e Lëtzebuergesch juristesch iwwersetzen, dat gëtt et nämlech net. Dat heescht, a wann s de dat wierklech eent zu eent verbindlech op Lëtzebuergesch géifs iwwersetzen, da wär dat esou e Kauderwelsch op Lëtzebuergesch, deen e Lëtzebuerger mol net géif verstoen. Also géif et iwwerhaapt kee Sënn maachen, de Lëtzebuergesch als éischt Amtssprooch hei anzeféieren. Du kanns awer, wou ech ganz gutt liesen, datt s de einfach d'Gesetzer esou zesummegefaasst op Däitsch an op Franséisch an op Portugisesch an op wat och ëmmer, de Leit zur Verfügung stellt, fir dann ze wëssen, wat do dra steet. Dorëms geet et jo. Et geet net dorëms, dat als Affekot kënnen ze verstoen, et geet einfach dorëms, ze wëssen, wat do steet. Wat se maachen, däerf se jo net. Mee Lëtzebuerg kann se jo. Wow, okay. Du kanns souwisou soen, wat s de wëlls, du bass en Opschluss. Elo? Almost there. Wat heescht almost there? Dat ass gläich do. Sou ongeféier, d'Wal ass geschwë eriwwer. Dat sinn dann eng Saach vu Sekonnen. Wann se scho parallel ausgezielt ginn, da kënne vläicht tatsächlech scho déi éischt Héichrëschten do sinn. Se däerfen jo keng ëffentleche Gärten nach wielen.